Yie mbuo taux mba'mbiauz nyei dorngx daaih loh, taux daaih lauh deix lorqc, lungh duih mbiungc cingx jaang yie mbuo lueic mv cuotv. Liuz jangc dorn njiec ndiev nzengc aqv. Mv hitv lungh hlorngx. Lungh hlorngx aqv, yie mbuo cingx daaih cuotv daaih mingh yangh jauv mingh mangc gaax ninh mbuo mbatc duqv mbiauz nyei fai. Liuz mbuo dauh naaiv nyaam, yunh ging nyaam. Dauh naaiv kaeqv dorc. Ninh nyei jangc dorn Uv Seng wuov, Yunh Zou wuov. Mv dauh naaiv Yunh Ging. Ninh nyei jangc dorn Yunh Ging aengx caux wuov San Liemh. Yie zuqc ziux daaih yie ganh gaax. Mv dauh naaiv yie gauh zoih nyaam. Gauh zoih nyaam. Fuqv tin nyaam caux gauh zoih nyaam oc. Mv dauh naaiv aac. Ok, heuc haaix nyungc, heuc hnangv nor gauh bun duqv nqoi heuc mbuo. Bun nqoi heuc, heuc zunv yietc dauh hnangv liuz. Wuov nauz. Mv go lorz duqv taux ndoqv aqv. Yie mbuo mingh mangc gaax ninh mbuo jangc dorn mbatc duqv mbiauz nyei fai. Mbuoqc janx hnengx jienv mbiauz faaux. Gorngv maaih mbiauz camv nyei, ninh mbuo mbatc gaux aqv nor, mv baac mienh njiec, mienh njiec daaih mangc gaax mbatc duqv nyei fai. O, naaiv norm dorngx yaauc nyei niaa, kuh yiem nyei niaa naaiv. Jauv yangh ndau ni. O, dauh mv duqv nor wuov. Hi. No luck? Oh no, I have to go back and get a knife. They're too much to carry. Oh, yeah, good, that's good, what you want. Yes, too heavy. Yes. Yeah, too heavy. Okay, that's good. No, no, yeah. No. Too heavy. I gotta go back. Ninh duqv gaux nyei, ninh nyei mbiauz hnyouv. Go back, get a knife and a bucket. Oh, ninh duqv gaux ninh oix zuqc zorqv nzuqc daaih paaix aqv. Hniev haic dorngx dongz naaiv. O, janx gorngv wuov ninh mbatc duqv mbiauz. Dauh janx-gorx gorngv ninh mbatc duqv mbiauz. Zaqc gaux aqv, camv haic, ninh dorh mv dongz faaux, ninh oix zuqc dorh nzuqc mingh paaix. Paaix daaih guangc deix liuz heng deix nor ninh gorngv. Mangc gaax naaiv, janx gengh se mangc gaax gengh hnyouv nongx gorngv mangc gaax, mienh daaih mbatc mbiauz nyei dorngx ninh mbuo yaac zoux duqv yaauc gorngv zoux daaih bun mienh. Zoux duqv kuh yaauc yangh kuh yangh jauv gorx naaiv. Mangc gaax naaiv zoux daaih dorngx yaauc gorx bun mienh daaih mbatc mbiauz. Mangc gaax. O, naaiv dangh ninh mbuo mbatc duqv naaiv, yie baac zuqc zorqv jienv daaih hlitv oc. Mbuo nyei mienh jiex haaix daaih yiem mv bung hnangv lorqc. Well, over there, you think I'm either you're not gonna be able to do it with your later. Mienh bung nzengc aqv. Mienh wuov douc naaiv zuqc njiec wuom hnangv. Mangc gaax wuom, mangc gaax naaiv ndoqv, uv, nzueic haic wuov naaiv. Yaauc gorx. Mangc gaax janx. O, ninh mbuo paaix mbiauz nyei dorngx yaauc haic nyei. Zoux daaih yiem jienv naaiv gu'nguaaic. Ga'naaiv ninh mbuo zoux daaih an jienv naaiv bun mbuo paaix mbiauz yiem naaiv. Haa? Duqv mbiauz nyei? What? Yie naaiv mingh laeh. Naaic zorqv lamh gaux aqv. Haa? Ih zanc dauh naaiv. Mv zeiz naaiv, naaiv mv zeiz nyei dorn naaiv, mv dauh naaiv. Aeqv, naaiv ninh dongh dauh singx dongh dauh dorh jauv mbuo daaih aqv. Dorn caux wuov uv nauz yiem ndiev maengx. Haa? Yiem ndiev maengx zanc njiec daaih hnangv zuqc zoi kuangx dauh nyei, mv baac mbiauz faix haic, ninh gorngv mbiauz faix haic mv nongc. Meih hnyouv ga'naaiv ndortv nyei? O, gorx, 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 gorx zoi wuov mborqv zuqc. He ain't going nowhere. That's double hooked. Meih naaic wuov backpack naaic waan guon hepc deix maaih dangh ga'naaiv ndortv nzengc loh. Meih koi jienv hnangv nor, leuh da'leuh nyei hnangv zuiz waaic nor. Guon hepc deix aqv. Naaic mbuo i dauh juangc diuh hlaang nyei. Yaac naaiv dangh naaiv wuom torngx nzengc nyei lorqc, meih deix ga'naaiv naaic mv dungx lorngx naaic maah. Se dapv jienv gu'nyuoz mbuoqc baac. Naaic mbuo i dauh juangc diuh hlaang nyei hnangv. Nyatv ga'ndiev aiv deix diuh nyei, meih zuqc nyatv hlaang zuqc hnangv. Gorngv mangc gaengh duqv dauh. Ok. Gorngv waac gorngv aqv nyei. Liuz, Athena, all you guys, look at me. Look at us. What was that? July. Meih muoz mangc gaax, meih gorx wuov buatc duqv mbiauz yaauc deix, mbiauz camv deix norm dorngx. Mbiauz hlo gorx. Qingh gorngv, say something. Say something. You say you wanna, you in YouTube. Norm dorngx naaiv mbuo gaengh daaih mbatc jiex naaiv, dongh dauh dauh naaiv, dongh mv jiex dauh dorh yie mbuo daaih naaiv. Ninh wuov hnoi last week ninh daaih liuz ninh gorngv maaih mbiauz nyei naaic, ninh norm week ninh dorh yie mbuo daaih naaiv. Yaauc norm dorngx aac. Wuov dorngx yaauc nyei, jauv maaih janx jaax zoih jiuh. Duqv ziex dauh mi'aqv. Haa? Ok. Meih ganh hnangv? Meih duqv juqv dauh hnangv saah? Meih duqv juqv hnangv saah? Noic, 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 noic. Noic aengx duqv. Deix gaax yie zuqc ziux, yie zuqc ziux dangh meih mbuo zorqv dangh mbiauz. O, zuqc ga'sie daaih. Longx lorqc, waac janx yaac duqv wuov. Mbiauz camv hoz norm dorngx aac, mienh mbuo mienh muoz aac, buatc liuz ga'daaih mbatc loh. O, yie zuqc wuov zoux live nor mbuo haih hiuv duqv. Daaih nduotv cin ninh nduotv lauh naaic wuov kuangx. Haaix? Naaiv wuov laaix maaih mbienx, wuov maaih ndoqc mbienx bun mbuo souv aqv, yiem wuov wuom gu'nyuoz hnangv. Maaih se ziouh baengh aqv, dorngx mv jangx, ndoqc hlen mv jangx aqv. Mbiauz, duqv mbiauz gorngv mv baac wuom kungx yiem jienv wuom gu'nyuoz hnangv. Mbiauz nzueic gorx, mbiauz hlo gorx nzueic gorx wuov. Mv baac dauh naaiv haih nongc. M'dauh yaac mv nzueic lorqc, gaax ga'sie zungv wuov. Gaax janx aengx duqv aqv, ga'jiex. Right here. I'll buy more of those hooks. Still number 5. Got it? Yep. Goodbye, come back later. Aav, ga'nyiec ndau mingh baac wuov naaic. Naaic wuov dauh aqv. Wuov dauh nyei, ninh mbuo i dauh juangc jienv naaic. Ni faaux yiem ndau ninh mbuo an mbiauz deix dorngx ni. Ba'laqc yiem norm dorngx naaiv yaac mv benx fengx diuv lorqc. Waac gaax gorx nyei an jienv ndau naaiv. Gorx nyei an jienv ndau norm dorngx wuov, mbiauz hlo gauh nzueic gauh wuov. Ndoqv jangv nyei naaiv, naaiv ndoqv jangv nyei. Wuom yaac nzengc nyei, mbiauz yaac nzueic gauh naaiv. Good video. You have to leave? What's that? You have to leave? No, not yet. Look at that big one. Ooh, mangc gaax, ka'naaiv mingh mbatc duqv buo dauh loh. Where at? Right here? Oh, this step. Maiv dorngx. Janx duqv maac daaih norm dorngx. Oh, this is right here, right here. What's up, King? Mangc gaax deix oc. Mangc gaax ninh mbuo mbaih mbaih nyei. Ching, Chris, Wu, right here. And dauh naaiv gorx yiem naaiv. Kenneth right there. Stay here the whole time? Too much rock. Oh, snag. Can I wash my fish? I'm gonna go down that stairs. Okay. Mommy, go back with you. Ndorpc wuov, duqv ndorpc wuov. Ba'laqc faix haic. Ba'laqc faix naaiv mv benx ndamv mbiauz hlo. Haih fengx. Oix yiem ga'naaiv maeng nyei, wuov gauh nyei, siqv nyei, gauh ga'buqc. Siqv ninh maaih nyei, oix tiuv aqv. Mbatc duqv daaih faix haic. Mv nongx aqv nor dauh. Mv baac yaac aengx kuangx, mv zeiz kuangx nqorngv lorqc, kuangx dueiv, kuangx ndaatv. Ninh ngorc njiec ndiev ndoqv duqv mingh, mingh hlang jiex. Wuov, se ga'siepv douz. Huh? I just added some weight, but it's causing me to freaking, yeah. It's causing me to freaking get snagged though. Mbiauz mingh ndau loh. Mv haih zoi se mingh ga'naaiv dorngx jangv deix zoi dongh maah. Hey, I'm snagged bad now. Man, you got a 14, just drag the mofo in. You gotta let them know when you're pulling it in. Yeah. Right there. Right there. What the hell? Last one, I guess. Keep playing with it. Last one, right? Yeah. Ui. Big rock there. I fell down right there. Don't whack yourself in the nuts. Have fun. Janx mbatc mbiauz muonh haic oc. No crappie, no bluegill. Ov, duqv mbiauz loh. Noic, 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 gaax mingh haaix bung nzunc naaiv. Ov, gaax gorx nyei kuangx jienv nzuih loh. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv gorx yaac duqv. Ninh mbuo i ong daaih laangh mangc gaax duqv, mangc gaax ninh nyei maa, ninh nyei maa tiux mingh bung yaac mv baac ziangh seix nyei loh. Mangc gaax wuov. Ov, tin naaic gorqv-mienh tengx wuov, sux gorqv-sux ndortv. Maiv ni, meih zorqv jauv daaih ninh mingh daaih mv bung maaih deix ndamv aqv. Yie mbuo mangc zuqc haaix bung aqv. Ni, hnangv nor naaiv, mbatc kuangx jienv nzuih nor, porqv porqv nyei. Ok, yie zuqc tiux daaih ndamv mienh deix nzunc naaiv. Mangc gaax, mangc gaax, se gaax. Mbiauz hlo gau, mbiauz nzueic haic ov. Norm dorngx mienh muoz-doic aac. Norm dorngx naaiv, ganh norm dorngx naaiv yie mbuo zungv gaengh daaih jiex ih hnyangx yie mbuo koqv daaih hnangv oc. Ih hnyangx yie mbuo koqv hiuv hnangv naaiv wuov, Saan Dorngh nyei dorn haaix nyungc aqv, heuc Cengx, Cengx haaix nyungc aqv. Ninh dorh yie mbuo daaih, mba'hnoi ninh, nyei hnoi อาทิตย์ ninh daaih mbatc liuz, duqv mbiauz. Ninh gorngv maaih mbiauz hlo haic, maaih mbiauz camv haic nor. Liuz hnoi ninh a'hnoi dorh yie mbuo daaih, dorh yie mbuo daaih liuz ninh mbatc duqv gaux ninh nyei liuz ninh nzuonx mi'aqv. Yie mbuo a'hmuangx bueix naaiv. Mbuo a'hmuangx bueix naaiv, yie mbuo mv baac mbatc dangh yie mbuo nzuonx loh. Mangc gaax mienh janx, mangc gaax janx mbuo. O, wuov, muonh haic o, norm dorngx naaiv. Mv deix ih hnoi se mbiauz camv gorx, mbiauz nzueic gorx, mbiauz yaac hlo, mbopv baeqc nyei, nzueic gorx. Mangc gaax wuov, mangc gaax wuov. Mv dauh janx-ong, janx-ong yaac duqv jienv. Aa, mbiauz ni. Wuov, wuov meih gorngv youz tengx ninh ndamv nyei, mv baac ndamv gaengh duqv. Meih gorngv youz. Mv bung yaac duqv. Nuih, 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 nuih. Se gaax, se gaax. Muonh gorx naaiv. Naaic gaax ninh kuangx, ninh gorngv kuangx haaix naaiv. You still want it or no? Put it back. Somebody hook on the mouth. Which one you wanna claim? You wanna claim mouth or tail? Yaac bun ninh mangc gaax, dangh ninh gaax ninh hnangv nor decide. Bun nyaam bouh mingh maah. Bun nyaam bouh naaic jauv daaih maah. Nyamv. Ninh gorngv mbuox jienv ong taux wuov norm naaic mienh nyei, maaih wuov norm naaic mienh nyei. Nongc aqv. Ninh laaix gorngv wuov, ninh nyei, ninh guangc laaix mv zeiz. Longc mbiauz nyei zeiv. Thank you very much. O. Ndutv nyei aqv. O, mv lai lorqc, yie video. Ih daaih ziux jienv. Wuov aengx duqv loh, ga'sie duqv maac gorngv. Duqv da'lov. Naaiv kuangx daaih ziangh ndui nyei ni. Kuangx zuqc diuc yiem ndoqv wuov. Gorx, gorx duqv loh, gorx duqv loh. Gorx gengh duqv loh. Se gaax, se gaax. Ndutv nyei aqv. Janx tengx ninh ndamv wuov. Heuc heuc lorqc, Janx heuc heuc lorqc. Duqv mbiauz daaih loh. Nzueic deix janx duqv loh. Nzueic deix janx nauz mbuo duqv loh. Maaih mbiauz hoz deix ih hnoi. Mbiauz nzueic gorx. Ndutv nyei aqv. I like this one better. Yie mbuo nyei. O. Biei dauh, biei dauh faaux buoz. Piatv nyei ndamv duqv mangc gaax mv bung. Aav dangh meih njiec norm dorngx. Njiec deix mangc gaax yaac daaih dongh norm dorngx ndorm ninh mbuo daaih yie naaic ni, ninh mbuo ih hmuangv daaih yiem norm dorngx ni. Ga'naaiv ken jienv bieqc daaih. Nui, nui, nui. Oh, okay. Norm ziangh hoc mv buatc mv duqv loh. Jangx maaih norm ziangh hoc nor ken mingh mbungx mbiaapv mbungx mbiaapv pungx pungx nyei. Norm ziangh hoc buatc saa dien aqv, zuqc dangh mangc gaax. Ninh mbuo mbatc ndongc haaix yaac mv haiz, mbatc mv kouv, mbuo mangc zuqc kouv nyei. Weih, gorx duqv loh nyaam aqv. Mv zeiz. Waac nyaam aqv. Kuangx ziangx daaih nzuih oc. Bangc jaax i dauh nor naaic. O, gengx haic niaa. O, naaic gengx nyei naaic. Gengx nyei zuqc ziux nongx deix. Uv, hlo gorx. Se gaax mangc mingh baeng mba'mborng cuotv aqv loh mangc ninh. Duqv loh, mbuo gorngv mv benx nyanc loh. Janx aengx duqv aqv, mangc gaax. Dauh janx-gorx duqv jienv nzuonx loh. Ninh duqv gaux mi'aqv, ninh nzuonx naaiv nor. Janx-gorx hnangv mborqv janx-ong loh, benx mbuo nyei ong loh naaiv. O, henv nyei ninh mbuo. Henv nyei ninh mbuo gox. Ooh, look at big one. Woo. Woo, woo, woo. Dauh janx-gorx naaiv, naaiv. Okay, thank you. Maaih dauh. Gaax ninh mbuo mangc gaax janx gox nzengc, mv baac mangc gaax ninh mbuo oix daaih have fun. Lorz nyanc naaiv mv baac kouv nyei, muonh nyei, kouv. I mean, I have no control over what I'm doing. Ninh mbuo henv nyei oc, gaax gox mv baac ninh mbuo henv nyei oc. Naaiv, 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 naaiv. Naaiv, naaiv, naaiv. Dauh yietc zuqc aqv. Se gaax. Naaiv. Daaih ninh ganh ceix waac zorqv nyaam nyei jaav ndau wuov. Nyaam maaih ga'zormv meih nyei jauv tengx gauv ndamv. Norm bun gauh sux baav jienv meih ganh, meih zorqv meih ganh norm jauv. Mangc gaax wuov, mangc gaax wuov. Dauh naaiv fu'tin oc naaiv. Fu'tin naaiv mbatc mbiauz nyouh haic. O, dauh muoz-siqv. Gengx haic oc meih aah. Naaiv, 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 gorx aengx duqv, weic, ndutv nyaqc, ndutv nyaqc. Meih naaic nqimh maiv dangh naaiv ndortv nyei oc. Ninh yiem jiex ndo haic ninh njiec naaic nyei. O, mangc gaax gorx, mangc gaax gorx, mbatc duqv dauh. Mbatc duqv dauh mv maaih orv. Done? Done? Yeah, I think so. All right. I still gotta take care of 'em. Dorh nyei lorqc, aav dangh ninh da'nqaang. Buo biei biei fai. Weic, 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 duqv nzunc aqv. Nueiv, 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 nueiv. I dauh duqv aqv, se gaax. Se gaax, se gaax. Nyaam maaih wuov gauv nyei. Nyaam maaih yangh nongx wuov duqv ndorpc wuov. Mv dorh mingh huaav ndo. Zuov jienv mbiauz daaih, zuov jienv mbiauz daaih. Meih souv jienv, meih nyei naaic zuov duqv. Noic gorx yietc duqv, se gaax se gaax mingh ndau. Muonh haic oc naaic. Wuov, gorx duqv duqv nyei niaa. Noic, mv zuqc naaiv gengh dangx nyei loh, njang mbiauz zieqv yiem jienv ninh ga'laaic dangx nyei naaiv. A'jang mbiauz zieqv yiem jienv laaic duqv gorngv ndutv mi'aqv nor. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Mbuo mingh mbatc duqv kouv haic, mbuo nzuonx daaih barbecue. Naaiv naanc cing mingh mbatc duqv kouv haic, mbuo naaiv barbecue daaih ih muonz mbuo naaiv nyanc oc. Zoux gaeqv ziangx an jienv wuov. Guoqv jienv. Barbecue salmon. Hnaangx zaang hnaangx diqv. Mv dauh zoux gauh kouv haic. Ziangh hoc, ndau maaih 10 mong zoux aqv. About 10, 11, wait, no, 11 jiez sin daaih. Naaic ndaang ndau zuangx jienv nzueic gorx liuz zuqc gaeqv daaih caux jienv mbiauz nyanc naaiv. Korqv-biortc nyei nduov nzueic mangc gaax. Korqv-biortc korqv-tong. Ziqv mbiauz daaih liuz zuqc zorqv naaiv daaih. Zormx deix. An jienv. Mbiuz, mbiuz yaac maaih. Yienh si. Yienh si mv ndau. Nqa'haav nqaang aqv. Nqa'haav nqaang. Nyanc zueiz jienv naaiv zorqv mbiauz dapv jienv nzuih cutv nqa'haav, zorqv mbuoqc nqa'haav cutv daaih dapv nzuih. Mv ndaangc dapv mbiauz nqa'haav cutv ga'naaiv ndaang dapv. Dapv jienv nzuih nqipv jienv m'zing, mv nqipv m'zing nor mv benx nor. Buo jienv barbecue, da'ndauc nyei. Deix korv gauh uv mbuo oc.